Shalom. Horas ma hubanta Bapa Inang na maposo. Selamat hari Minggu. Mingguta sadari on, Minggu pasapuluhon dob Trinitatis. Janah topik Mingguta, tenger ma uhur nima, ulang mabiar. Janah sadari on, pesta olop-olop kuria sa-GKPS do hita, 123 tahun Ambilan Na Madear das i tanoh Simalungun, janah adong do angkin amplop malas ni uhurta ipadas hita hu lobei on, janah galanganta sadari on, galangan paopatkon untuk pangapohon. Sonari ibere hanami panorang saat teduh. Horas, salam olop-olop ma hubanta haganupan. Kuria na hinaholongan, martumpu do hita sadari on bani kebaktian Minggu, irik mamestahon olop-olop kuria i garejanta on. Pangkorhon ni ai, Ambilan Na Madear in mambahen das hita bani tahun 2026 on. Ambilan Na Madear mambaritahon pasal Jesus Kristus na mamboan haluahon bani dunia on. Na manjalo Jesus Kristus ibagas haporsayaon, ai do na manjalo haluahon. Jesus panondang ni dunia on, ampa roti hagoluhan bani dunia ampa bangsa-bangsa, dihut ma ijai halak Simalungun. Halani ai, eta, eta ma hita mamuji Tuhan pakon manangar Ambilan Na Madear. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 414, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Eta nasiam, eta nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Ai lang ihatahon hanima, 4 bulan nari jumpah ma pariama, Tapi huhatahon ma bannima, mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma juma in, domma gorsing, boi ma sabion. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob marsuruh juak-juakMu hu tanoh Simalungun, ase boi hanami manjalo barita pasal haluahon na humbani Tuhan Jesus Kristus. Pitah halani idop ni uhurMu tumang do ase talup hanami gabe panean bani harajaonMu. Diatei tupa ma iondoskon hanami hu Bamu, halani domma ijalo hanami panondang na hun Bamu marhitei Ambilan Namadear in. Ase bayu ma tongon paruhurannami, ajari Ham ma hanami ase lambin jonam ma pangarusionnami, janah sirsir manjalohon haluahon na hun Bamu in marhitei haporsayaon na togu. Pargogoi Ham ma hanami, ase boi totap gabe saksiMu na bujur, janah ringgas. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon ayat 2. Panorang olob-olob, sai roh ma hita ganupan. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur humbani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon haduyukon. Pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponmu in bannami. Janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Sondahan on 123 tahun ma ijalo hanami haluahon na humbamu marhiteihon Kristus Jesus. Hansi gati tumang do hanami mabiar, mandompakkon goluh halani hurang porsaya hanami bani hatamu na pansing in. Pargogoi Ham ma hanami, laho mangkagoluhkon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur hata ampa pambahenannami. Lambin sadar ma tongon hanami bani pangkopkoponmu bannami sadokah ni dokahni. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan dosa. On do padan sibahenanku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in, nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajaaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei na dob isasap dosanta, humbani Haleluya nomor 493 ayat 1. Naha do pangidahmu pargoluhan ni kurianta in. Naha do pangidahmu pargoluhan ni kurianta, naha do pangahapmu anggo buei na lang marminggu, naha hasirsiranmu laho mangarahkon hasomalta, ase sai ringgas marminggu, ulang luput gareja in. Doa inan umpasa, ita umpasa na harus ipoda, borit tigis na marasa, borit tano asa na lang mardingin. Ayo ma age kuria, na roja pajong gareja, borit kuria margareja, borit tano asa markuria. Halani ai ulang mase uhurta, borsa ma hita markuria. Tuhanta ma tongtong sibalosanta, ai Ia raja ni gareja. gareja. Ruji-ruji 123 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Kuria na hinaholongan, bani tahun 1861, adong sada badan zending na margoran Rheinische Missien-Gesellschaft, RMG, roh hu tanoh Batak anjaha pajongjongkon gareja na igoran Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP, mamungkah tahun 1900, lambin ipabolak ma horja ni zending ni hu tanoh Simalungun. Maronjolan hubani telegram, Tole den Timorlanden Evangelium, bani tanggal 2 September 1903. Borhat ma Pendeta August Theis hu Pamatang Raya, anjaha tanggal on ma na itotapkon, gabe ari pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Tahun 1940, ibaen HKBP ma sada bentuk pangidangion na igoran HKBP Distrik Simalungun, ase boi halak Kristen i Simalungun pataridahkon hajongjonganni selaku halak Simalungun. Bani tanggal 5 Oktober 1952, HKBP Distrik Simalungun lambin margargar gabe Huria Kristen Batak Protestan Simalungun atau HKBPS. Bani tanggal 1 September 1963, HKBPS manjae humbani HKBP gabe Gereja Kristen Protestan Simalungun atau GKPS. Bani tahun 2026 on, gok ma 123 tahun Ambilan Na Madear in marianan i tongah-tongahta. Marhite GKPS, Ambilan Na Madear in ibaritahon hubani ganup na tinompa. Paboa haluahon ai ma idop uhur ni Naibata marhite Jesus Kristus. Ihamalaskon hita do parroh ni Ambilan Na Madear in hu tanoh Simalungun, marhite ibadah olob-olob kuria sadari on. Martarima kasih banggal do hita hubani Tuhan, bani haluahon na dob ijalo hita marhite Anakni, Jesus Kristus. Ase sonari, riap ma hita jongjong, ondoskon hita ma galangan boras tengerta, hataridahon ni malas uhurta hubani Tuhan Naibata, na mamboan haluahon hubanta na dob das Ambilan Na Madear in hu tongah-tongahta. Bapa inang na maposo, sonari panorangni ma hita mangondoskon galangan tarima kasihta na dob das hubanta Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun, sonari taruhkon hita ma malas ni uhurta. Sanggah mangondoskon galanganta, mandoding hita humbani lagu rohani Boras Tenger. Amen. Tandai dihuta hanami bani pesta malas ni uhur. Horas tenger, tandai dihuta hanami pasimada bani pesta. Don hita use sarinari. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulu, marbuah na ramoskon. Boru pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hite nami, laho manjumpahon Ham. Andon ma sinuan nami, o Tuhan, unduk do ibahen hanami hu Bamu, horas tenger, tandai dihuta hanami bani pesta malas ni uhur. Horas tenger, tandai dihuta hanami pasimada bani pesta. Iringkon hita sarinari. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulu, marbuah na ramoskon. Boru nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hite nami, laho manjumpahon Ham. Andon ma sinuan nami, o Tuhan, unduk do ibahen hanami hu Bamu, horas tenger, tandai dihuta hanami bani pesta malas ni uhur. Horas tenger, tandai dihuta hanami pasimada bani pesta. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun bani ari patoluhon. Bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokah. Amin. Hundul ma kuria. Sonari masukonta ma acara khusus na parlobei pelantikan panitia HUT ke-47 GKPS Depok dan Natal tahun 2026. Na paduahon mambasa manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Na patoluhon kanon olob-olob 2026, na parpudi tonggo pangapition. Masuk hita ma acara khusus na parlobei, ai ma pelantikan panitia HUT GKPS Depok ke-47 dan Natal tahun 2026, anjana sanggah mandoding, roh ma nasiam hu lobei haganupan panitia na laho ilantik. Pasirsir hita dodingta, Haleluya nomor 375, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhonku, sai nini Tuhan in. Ijon do Tuhanku, sai suruh Ham ahu. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, yaitu bersekutu, melayani, dan bersaksi, gereja memerlukan dukungan seluruh jemaat dan pelayan yang telah dipilih dan ditetapkan di gereja ini. GKPS Depok tahun ini telah melayani selama 47 tahun, suatu perjalanan yang cukup panjang, dan kita telah merasakan bagaimana berkat pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan berjemaat, baik pemeliharaan fisik gedung gereja, pelayanan, serta berkat pemeliharaan jemaat secara pribadi maupun keluarga lepas keluarga. Sudah sepatutnya kita bersyukur atas berkat pemeliharaan tersebut. Lewat ucapan syukur tersebut, kiranya kita makin memelihara dan meningkatkan hubungan yang erat dengan Tuhan si empunya gereja. Jemaat yang terkasih, kita juga bersyukur karena beberapa bulan lagi kita akan memasuki masa-masa perayaan Natal dan Tahun Baru. Masa di mana kita kembali merenungkan pengorbanan Tuhan kita Yesus Kristus yang mau turun ke dunia untuk menyelamatkan kita yang berdosa. Natal dan Tahun Baru tidak lagi sebagai rutinitas perayaan, tetapi boleh menjadi saat di mana kita terus memperbaharui serta mengevaluasi sudah sejauh mana kita melaksanakan tri tugas panggilan gereja. Untuk meningkatkan kualitas ucapan syukur kita untuk kedua kegiatan tersebut dan karena telah dipersiapkan dengan baik dan sesuai dengan program pelayanan tahun 2026, kita membentuk dan menetapkan panitia perayaan hari ulang tahun ke-47 dan Natal tahun 2026 GKPS Depok, dan saat ini panitia yang dimaksud telah berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat untuk menerima tugas dan pelayanan tersebut. Saudara-saudara panitia, melalui pelayanan saudara diharapkan rencana kita untuk merayakan perayaan hari ulang tahun ke-47 GKPS Depok dan Natal tahun 2026 dapat berjalan dengan baik sesuai dengan tujuan yang telah ditetapkan di atas. Karena itu, kami mengharapkan agar dilakukan upaya-upaya untuk melaksanakan rencana tersebut. Tentu saja, upaya-upaya tersebut haruslah mendapat dukungan dari seluruh warga jemaat. Karena itu, marilah kita sehati sepikir dalam mendukung upaya yang dilaksanakan panitia, termasuk dalam doa pribadi kita. Dalam hal ini, saudara-saudara panitia adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini. Oleh karenanya, tetaplah berserah dan mengandalkan Tuhan dalam melaksanakan, menjalankan tugas dan pelayanan saudara. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 340, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. bani nasiam holi anggota panitia na lang maju hu lobei halani anggota seksi, sanggah ibasa sekretaris jemaat surat keputusan, ase jongjong ma nasiam i tempat. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 292 garis miring S.Kep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2026 tentang pengangkatan panitia hari ulang tahun GKPS Depok ke-47 dan Natal tahun 2026. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dalam rangka mensyukuri berkat pemeliharaan Tuhan Allah dalam perjalanan GKPS Depok sehingga tahun ini memasuki hari ulang tahun yang ke-47. Dua, sehubungan dengan perayaan Natal yang semakin dekat dan diperlukan persiapan yang baik. Tiga, untuk menjamin kelancaran kegiatan-kegiatan hari ulang tahun dan Natal di atas, dirasa perlu membentuk panitia hari ulang tahun ke-47 GKPS Depok dan Natal tahun 2026. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok tahun 2026. Memperhatikan hasil rapat pimpinan majelis bersama dengan sektor Betsaida dan juga sektor Emaus pada hari Senin 3 Agustus 2026 dan telah disampaikan kepada majelis jemaat pada Selasa 4 Agustus 2026. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat panitia HUT ke-47 GKPS Depok dan Natal tahun 2026 sebagai berikut. Ketua, Sintua Hotrijon Purba. Wakil Ketua, Sintua Janhot Supratman Sitopu. Sekretaris, Sintua Juli Harman Saragi. Wakil Sekretaris, Inang Arlen Momor Rosalina boru Simanjorang. Bendahara, Inang Suryani Ratnawati boru Purba. Seksi acara, koordinator, Sintua Ganda Martuah Simarmata. Anggota, Pendeta Juniaman Tawar Saragi. Dua, Pendeta Juniati boru Saragi. Tiga, Pendeta Mersiana boru Saragi. Empat, Pendeta Debi Ferayanti boru Saragi. Lima, PW Bien Apriwati boru Saragi. Enam, Sintua Sirtaria Purba. Tujuh, Sintua Jan Rikwanton Saragi. Delapan, Syamas Juliando Saragi. Sembilan, Syamas Mairina boru Sinaga. 10, Inang Okta Merta boru Rumahorbo. 11, Inang Yesi Novita boru Damanik. 12, Bapa Bernando Saragi. 13, Kristiami boru Sinaga. 14, Gracia Carlita boru Saragi. 15, Talitakum Hejadear boru Purba. 16, Rafael Yohanes Pekam Dharma Saragi. 17, Ofelia Audrey Rondang boru Girsang. Seksi dana, koordinator, Sintua Janarman Saragi. Anggota, satu, Sintua Calon Rintoni Saragi. Dua, Bapak Rando Purba. Tiga, Sintua Melan Pardomuan Damanik. Empat, Inang Rosmawati boru Saragi. Lima, semua koordinator sektor dan bendahara di setiap sektor. Seksi konsumsi, koordinator, Sintua Popon Sinaga. Anggota, satu, Inang Francisca Noverti Sitanggang. Dua, Inang Riah Ukur Sinulingga. Tiga, Inang Rosdelina Purba. Empat, Inang Nyinci Julianti Pandiangan. Lima, Inang Susiani Sihombing. Enam, Inang Meida Gultom. Tujuh, Inang Lisda Sumarni Purba. Delapan, Inang Roulina Purba. Seksi perlengkapan, koordinator, Bapak Jesdiaman Sinaga, anggota, satu, Bapak Bintaman Tuah Damanik, dua, Samas Calon Gottfried Sihombing, tiga, Bapak Junarsen Sijabat, empat, Bapak Ivan Mardes Sinaga, lima, Donaldi Gultom. Seksi musik, koordinator, Samas Sarman Parulian Saragih, anggota, satu, Sintua Chandra Manalu, dua, Samas Rolando Rafael Damanik, tiga, Bapak John Andi Purba. Seksi multimedia dan dokumentasi, koordinator, Sintua Henry Bangun Sipayung, anggota, satu, Sintua Bean Saragih, dua, Hiskia Saragih, tiga, John Chris Purba, empat, Kevin Saragih, lima, Jackson Purba. Seksi keamanan, koordinator, Sintua Damarlen Purba, anggota, satu, Bapak Slamet Rohadi Purba, dua, Bapak Depri Damanik, tiga, Bapak John Abri Adi Sinaga, empat, Bapak Fereian Jiniko Sinaga. Seksi kesehatan, koordinator, Sintua Nurmawati Harianja, anggota, satu, Inang Ramah Ginting, dua, Sukmawati Saragih, tiga, Nova Dearnita boru Damanik. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 9 Agustus 2026, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus, dengan ini, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai panitia perayaan Hari Ulang Tahun GKPS Depok ke-47 dan Natal tahun 2026 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Martonggo ma hita. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus Raja Gereja, terima kasih, puji dan hormat kami naikkan kepada-Mu karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya panitia perayaan Hari Ulang Tahun ke-47 dan Natal tahun 2026 GKPS Depok yang oleh jemaat di sini telah menetapkan mereka sebagai pelayan di GKPS Depok, kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan pada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Ase menghadap hu lobei ma nasiam, hubani hita ganupan kuria, songon na ibotoh hita bani program pelayananta tahun 2026, hasomanta sektor Betsaida pakon sektor Emmaus, ai ma na gabe panitia bani HUT pakon Natal bani tahun on. Anjaha iurupi piga-piga hasoman han sektor na legan. Halani ai tanda dukunganta, kita berikan aplaus dukungan hubani sidea, sisada horja do hita i kuria on. Iupayahon hita do bani ulang tahunta bani tahun on, ini semua menuju 50 tahun GKPS Depok tahun 2029. Jadi ini bagian dari perjalanan na laho menuju 50 tahun hubanta. Halani ai, Persiapkon hita ma tonggohon hita, ase haganupan hita boi hadir anjaha mengikuti, mendukung sampai das holi bani puncak perayaan ulang tahunta bani 50 tahun GKPS Depok. Sonai ma bani hita soman PMPJ, hujon ma hita padaskon surat keputusan, holi marpoto ase sambil menyerahkon SK hanami, hu lobei ma nasiam homa anggota seksi na hadir, ase riap hita marpoto. Sonari manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. haleluya. Horas. Selamat olob-olob kuria ma banta haganupan. Ipestahon hita do sadari on olob-olob kuria mardingat na dob 123 tahun das Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Pestahon hita ma in ibagas malas ni uhur, lang halani hasomalan tumang. Sada kesempatan na laho pauli-ulihon pandiloonta use, ampa haporsayaonta na gabe bangsa ni Tuhan in. Domu hujai, adong piga-piga pamingkirion na sihol ipadas hanami hubanta. Marmalas ni uhur ma hita halani domma das Ambilan Na Madear in i tongah-tongahta. Olob-olob ai ma hiteita martarima kasih bani holong pakon idop ni uhur ni Tuhan, halani domma poltak panondang in i tanoh Simalungun. Malas ni uhurta, sedo pitah halani sejarah peristiwa pardas ni Ambilan Na Madear, tapi gabe parsimada hita bani haluahon na binere ni Tuhan in. Martarima kasih ma hita, halani dihut do hita panean bani haporsayaon na maharga in. Pitah idop ni uhur ni Tuhan do ase marhaporsayaon hita. In ma limbuah ni horja ni siparambilan na parlobei in, na padaskon hata ni Naibata. Ase, hargahon hita ma haluahon na dob ijalo hita, marhitei na totap holong uhurta hubani Tuhan in pakon hasoman jolma. Ase totap ma hita siboban Ambilan Na Madear i tongah-tongah ni dunia on, bani hasomanta na marsitaronon. Idilo do pagori ni kuria GKPS, ase mamboban damei, holong, pangarapan, pakon mambere apo-apo marhitei parsahap, pataridahkon goluh na mangkaporsayai Kristus na manggoluh in. Ase, totap ma hita padaskon barita haluahon in bani ganup jolma, sonai age ginomparta bei. Lambin margogoh ma hita manogu-nogu niombahta, anjaha patoguhkon keluarganta, ase gabe warga GKPS, na gabe saksi ni Kristus, ija bei pe marianan. Marhitei olob-olob kuria, idilo do hita haganupan ase marhamubahon, anjaha pajengeskon komitmenta mangkaholongi Tuhan in, lambin roh jengesni ma hasadaonta, anjaha mangidangi Tuhan in ibagas na martoruh ni uhur, marhasisiron bani horja jendik, ronsi das bani parroh ni Tuhan Jesus na paduahali. Selamat marpesta olob-olob kuria ma hubanta. Andohar ma, Ambilan Na Madear na manggoki paruhuranta, patoguhkon haporsayaonta, ase totap gabe gareja na manggoluh, matoras, anjaha marbuah na layur, panjaliran ni pasu-pasu i tongah-tongah ni dunia on. Tuhan Jesus ma mamasu-masu hita haganupan. Horas. Halani hagogohonni. Haleluya, haleluya. Salam olob-olob ma hubanta haganupan. Diatei tupa sombahta hubani Tuhan Naibata, halani marhiteihon ni na das Ambilan hu tanoh Simalungun, 123 tahun na salpu. Jadi siparmada hita haganupan bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Das hubani hita na tading i Depok on. Halani ai, malas ma uhurta haganupan mamuji Tuhanta na pansing in. Olobkon hita ma holong ni Tuhanta in, janah gabe pasu-pasu ma hita haganupan, ija pe hita marianan. Halani ai, rup ma hita ibagas malas ni uhur, mandodingkon kanon olob-olob banta bani panorang olob-olob jemaat bani sadari on. Halani ai, ipindo hanami jongjong ma kuria. Dodingkon hita kanon olob-olob on rup dua hali. Rup dua hali, dob ai holi ibagi hita ma jadi ompat kelompok. Kelompok na pertama, ai ma na siambilon nami das hubani baris ni inang Sintua Emeritus Ida Damanik, hu pudi ni ai, ai ma kelompok dua, dob ai kelompok tolu, nasiam sabolah kanan nami, das hubani baris ni inang Sintua calon Senni Purba, dob ai kelompok opat pakon nasiam na i balkon. Hanami kelompok opat, nasiam singer marbagi ma nasiam kelompok sada, kelompok dua, pakon kelompok tolu. Dodingkon hita rup dua hali, dob ai holi idah nasiam tanda nami dua hali kelompok opat holi mandodingkon pengulanganni, ijai ma berhenti kanonta. Kuria martangkupas ma gabe. Salam olob-olob. Salam olob-olob. Tarpuji ma Tuhan, hundul ma nasiam. Sonari tonggo pangapition. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sapa di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan dan Allah kami yang hidup. Di pagi hari ini Tuhan, kami bersyukur berterima kasih atas segala kebaikan dan kemurahan Tuhan di dalam setiap kehidupan kami. Terima kasih Bapa yang baik, terima kasih buat hari ini Engkau telah menghantarkan kami semua jemaat-Mu, umat-Mu GKPS Depok untuk boleh beribadah bersama dengan saudara-saudara kami seiman, bersekutu di rumah ibadah-Mu di tempat ini. Terima kasih Tuhan, terima kasih pada hari ini kami bersukacita, kami marolob-olob Bapa, di mana firman-Mu, Injil keselamatan telah masuk ke negara kami, khususnya ke Simalungun. Terima kasih Bapa buat kasih-Mu. Terima kasih Tuhan buat keselamatan yang Kau berikan bagi kami semua warga Simalungun, di mana pada hari ini kami marolop-olop 123 tahun Injil telah sampai di Simalungun. Dan kami berterima kasih Tuhan, kami sebagai warga Simalungun ada di negara Indonesia tercinta ini. Kau berkati kami juga Bapa, di mana pun kami berada, sebagaimana kami adanya. Tuhan tempatkan, biarlah kami juga boleh menjadi saksi-Mu, menyampaikan keselamatan bagi sesama kami. Biarlah Tuhan juga boleh menyelamatkan setiap orang yang berada di sekitar kami, di mana Tuhan menempatkan kami. Terpujilah Engkau ya Allah di atas segalanya. Pada saat ini juga Tuhan, kami sangat bersyukur di mana pada acara kami marolop-olop jemaat-Mu GKPS Depok ini khususnya, Engkau telah memilih dan memberikan hati kepada seluruh panitia HUT GKPS Depok yang ke-47 tahun, di mana Tuhan telah memilih mereka. Dan biarlah Tuhan, seluruh panitia HUT yang ke-47 tahun GKPS Depok ini dan juga panitia Natal tahun 2026 ini, Tuhan memberkati mereka yang sudah terpilih, Tuhan memberkati mereka yang sudah memberikan hati dan pikirannya, Tuhan memberkati fisik jasmani mereka, sehingga pada acara HUT dan acara Natal nanti, seluruh panitia boleh sehat sehati sepikir di dalam melaksanakan acara HUT dan Natal yang akan dilaksanakan tahun ini, Bapa. Seluruh jemaat-Mu GKPS Depok juga, Tuhan, Engkau memberkati sehingga kami semua boleh sehat di dalam kasih karunia-Mu, Bapa. Pada saat ini, Tuhan, kami juga sehati sepikir membawa doa-doa kami buat jemaat-Mu GKPS Depok yang mana pada saat ini terbaring sakit di rumah sakit, Bapa. Itulah atas nama Inang Sintua Emeritus Sintalina, Inang Nove Julita Purba, Inang Duma Simbolon, Namaposo Dolse Saragi, dan anak sekolah minggu Klose Haluyo Feldiner Saragi. Tuhan, Engkau melawat mereka. Engkau melawat kami di sini dengan memberi kesehatan. Kami membawa mereka, Tuhan, yang namanya sudah kami sebut. Tapi kami percaya, Bapa yang baik, mungkin masih ada jemaat-Mu yang terbaring di rumah sakit yang kami tidak dapat menyebutkan nama mereka pribadi lepas pribadi. Tuhan memberkati setiap obat yang diberikan oleh tim medis. Tuhan memberkati setiap obat yang mereka konsumsi untuk menjadi kesehatan dan kesembuhan, kesembuhan yang sempurna daripada-Mu, Bapa. Begitu juga keluarga yang menunggu, menemani, Tuhan memberikan kekuatan bagi tubuh mereka dan tetap mereka sehat menantikan kesehatan keluarga sehingga boleh berkumpul bersama kembali di rumah mereka. Begitu juga saudara-saudara kami yang dalam pemulihan, Tuhan memberkati mereka di mana saja berada. Obat yang mereka minum, bahkan air putih sekalipun yang mereka minum, Tuhan, Engkau sanggup memberikan kesehatan dan kesembuhan yang sempurna kepada mereka. Bapa yang baik, pada saat ini kami juga teringat akan kegiatan Namaposo jemaat-Mu GKPS Depok, di mana mereka akan mengadakan partonggoan. Tuhan memberkati ibadah yang mereka akan adakan, pembicara yang akan menyampaikan firman-Mu di dalam pertumbuhan iman mereka, di masa pergaulan mereka sebagai Namaposo, di dalam proses kehidupan yang mereka alami adalah masa muda, masa yang penuh bahagia. Biarlah di dalam kebahagiaan mereka yang mereka alami, mereka tetap menjaga kekudusan hati mereka, kekudusan pergaulan mereka, dan mereka tetap mengandalkan Tuhan di dalam setiap kehidupan mereka. Baik Namaposo kami yang masih melanjutkan sekolah, perkuliahan, ataupun yang sudah bekerja, Tuhan tetap memberkati, menyertai. Begitu juga Namaposo kami yang sedang mencari, menanti pasangan hidup mereka. Tuhan, Engkau berbelas kasih kepada kami, biarlah Engkau yang memberikan yang terbaik, yang sepadan kepada setiap na maposo, begitu juga kerinduan hati kedua orang tua mereka, menantikan kapan waktunya untuk anak-anak mereka yang sudah saatnya untuk menerima pemberkatan nikah. Tuhan yang memberikan waktu yang terbaik, dan Tuhan memberikan pasangan yang sepadan kepada setiap na maposo-Mu di Jemaat GKPS Depok ini. Terima kasih Bapa yang baik, pada saat ini kami juga tak lupa berdoa buat seluruh para majelis yang telah Engkau pilih, Tuhan, sebagai anak-anak-Mu yang melayani di dalam pelayanan setiap ibadah di jemaat-Mu GKPS Depok ini, baik juga di dalam acara-acara ibadah, baik partonggoan, baik itu ibadah PA wanita, baik itu ibadah PA lansia, baik itu PA bapa, Tuhanlah yang memberkati dan menyertai mereka, sehingga di dalam setiap acara ibadah, nama Tuhan saja yang dipermuliakan. Sebentar, Bapa, kami akan mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh hamba-Mu. Engkau memberkati dan mengurapi lidah dan bibirnya, sehingga nama-Mu saja yang dipermuliakan, dan Engkau mengurapi kami semua dengan Roh Kudus-Mu, agar kami memahami dan mengerti, serta kami dapat melakukan firman-Mu yang akan kami dengar di dalam setiap kehidupan kami sehari-hari. Terpuji-pujilah nama-Mu, ya Allah. Engkau memberkati juga tempat rumah ibadah kami di sini, di lingkungan RT RW, di mana Tuhan menempatkan para masyarakat yang berlalu lalang di tempat ini. Tuhan menyertai, Tuhan memberkati, sehingga seluruh peralatan inventaris yang ada di rumah ibadah-Mu ini tetap dapat kami gunakan untuk kepentingan ibadah kami di tempat ini. Terpujilah Engkau, ya Allah, di dalam nama-Mu Tuhan Yesus, sempurnakanlah dan dengarlah doa yang kami sampaikan. Haleluya. Amin. Bapa inang na maposo, malas ma uhurta marhitei olob-olob kurianta sadari on. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 488, ayat 1 pakon ayat 2. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma in. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma in. Sing ma da na ringgas marhorja, manuat ore i juma i. Sai marmega mangolobkon goran ni Tuhanta i. Parsimada bai hagoluhan, idop ni uhur Tuhan do i. Pesta bolon marpariama na mangihutkon Tuhanta in, dodingkon hita ayat 2. Pesta bolon marpariama, na mangihutkon Tuhanta i. Sing ma da na ringgas marhorja, mangambilankon hata i. Sai marmega mangolobkon goran ni Tuhanta i. Parsimada Salom janah horas ma hubanta haganupan. Ibagas gok malas ni uhur, majelis pakon jemaat mangkatahon selamat berbakti, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus bani nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, atap adong na hadir panorang on, arap uhur nami ase jongjong nasiam bani ianan nasiam na laho patandahon diri. Dear Bapa Inang na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu pasapuluhkon dob Trinitatis sadari on, na melayani bani ibadah KBI pakon KBS Pendeta Resortta, bani ibadah sore ai ma Pendeta Darwita Purba. Na mambere bunga altar sadari on ai ma humbani keluarga Samas Feriando Girsang, Inang Martina Ernawati boru Sipayung, na hun sektor Pilipi. Terima kasih hubani keluarga on. Tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ibagas na saminggu on. Na parlobei tonggohon hita kurianta ibagas parnoboritan, janah domma piga-piga mardalan ibagas na dear, ai ma kunjungan diakonia, panorang on irawat i rumah sakit, ai ma Sintua Emeritus Sinta Lina boru Sipayung, anak sekolah minggu Saun Girsang, kemudian Inang Nove Julita Purba, na maposo Dulce boru Saragih, kemudian Inang Duma Sari Simbolon, pakon anak sekolah minggu Klose Feldiner Saragih. Pakon piga-piga kuriata ibagas pemulihan, Inang Dani Purba, Inang Dewita boru Sinaga, pakon Inang Juliana boru Damanik, Bapak John Rivel Purba, orang tuata, pakon haganupan orang tuata lansia na lang boi roh marminggu riap pakon hita. Sadari on ipamasa do ai ma pangapohon hubani keluarga Sintua Bagus Sinaga, Inang boru Saragih, sektor Pilipi, bani parujung goluh ni orang tua atap simatua bani piga-piga panorang na salpu. Bani ari Minggu tanggal 23, pangapohon hubani keluarga Mario Indrajaya Saragih, Inang boru Sitinjak, na hun sektor Kapernaum. Tingting na paduahon, tumu hubani pemberkatan pernikahan. Sihol manjalo pamasumasuon partongah jabuan, ai ma Teresia Magdalena boru Saragih, kuriata niombah ni Bapak Juli Saragih, Inang Sintua Mangadu boru Hutagaol, sektor Samaria, pakon tunangan ni Koman Cornelius Siahaan, niombah ni Bapa Sintua Robert Siahaan, Inang Junika Silitonga, kuria HKBP Koserna. Pamasumasuon sihol ipamasa bani ari Sabtu tanggal 15, marianan i HKBP Koserna. Goran-goran ni panitia HUT pa-47 pakon Natal tahun 2026, domma adong ibagas warta jemaatta, ai ma hasomanta na domma ilantik. Puji Tuhan, domma itutup ai ma penggalangan dana marhiteihon take and less seksi na maposo, janah pencapaian ni lobih do humbani target. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort, na martugas ai ma inang na hun sektor Emaus. Sadari on ipamasa do partonggoan seksi na maposo, marianan i rumah ni keluarga Herman, na marambilan ai ma Sintua Surtaman Saragih. Na songon paingatkon nasiam orang tua nami, sihol ipamasa do kebaktian padang nasiam bani ari Selasa das hubani Rabu tanggal 25 das 26 Agustus. Sekolah Minggu ari Kamis ipamasa do ai ma bimbingan belajar bahasa Inggris. Tarpuji ma Tuhan, partonggoanta bani haganupan sektor, boi do mardalan ibagas na dear, ibagas minggu on. Janah on ma dokumentasi ni partonggoanta. Banta majelis parhorja sermonta bani ari Selasa, goran-goran na martugas bani sermon, domma adong ibagas warta jemaat, ase roh ma hita bani parsermonanta. Na mangihut ai ma ianan partonggoan bani ari Jumat tanggal 14. Betsaida i rumah ni na manjabui ai ma keluarga Junarsen Sijabat. Ibaen i gedung Sintua John A. Emaus i rumah ni keluarga Sintua Janarman Saragi, Jeriko ibaen ibagas gedung gereja, na manjabui ai ma keluarga Deni Saragi. Kana i rumah ni keluarga Josane Fredi Silaban, Kapernaum, na manjabui ai ma keluarga Nyonya Boas Manalu Inang Boru Sipayung, ibaen i lobei ni ruang doa. Partonggoan Kolose kosong, Pilipi, i rumah ni keluarga Nyonya Belsius Manihuruk, Inang Boru Sinaga, pakon Samaria, i rumah ni keluarga Bapak Kusmardin Girsang, Inang Boru Ginting. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik ulang tahun kelahiran periode tanggal 9 das hubani tanggal 15 Agustus, sonai do age ulang tahun pernikahan. Adong 14 halak kuriata na marulang tahun ibagas na saminggu ke depan. Na marulang tahun pernikahan ai ma keluarga Parlin Rianto Girsang, Inang Lindawati Boru Sipayung, ulang tahun pernikahan ni sidea ai ma bani tanggal 15 Agustus. Parpudi sahali basahon hanami ma rekapitulasi keuangan, penerimaan dan pengeluaran periode tanggal 2 das hubani tanggal 8 Agustus. Haganupan penerimaan, baik penerimaan pos kas jemaat maupun penerimaan pos non kas jemaat, ai ma 56.518.000 rupiah. Haganupan pengeluaran ai ma 38.233.569 rupiah. Ibasahon hanami ai ma rangkuman laporan keuangan periode bulan Juli 2026. Saldo awal per tanggal 30 Juni ai ma 28.914.063 rupiah. Penerimaan pos kas jemaat 133.824.000 rupiah. Peruntukan resort 2.977.500 rupiah. Dana titipan keuangan umum 1.239.000 rupiah. Peruntukan sinode 32.528.000 rupiah. Haganupan penerimaan ibagas na sabulan, bulan Juli ai ma 170.568.500 rupiah. Pengeluaran pos kas jemaat 121.919.759 rupiah. Pos resort, keuangan resort ai ma 23.397.500 rupiah. Dana titipan keuangan umum 1.239.000 rupiah. Kemudian keuangan sinode 32.528.000 rupiah. Haganupan pengeluaran ibagas bulan Juli ai ma 179.084.259 rupiah. Jadi marsaldo ma kas jemaat per 31 Juli ai ma 20.398.304 rupiah. Bapa inang na maposo haganupan, ai ma tingting na masa, tingting na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton ibagas na saminggu on. Sai Tuhanta ma mamasu-masu hita haganupan. Salom. Paima itangar hita hata ni Tuhan marhitei ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 338, ayat 1 pakon ayat 2. Togu Ham ahu Tuhan, bai goluh dunia on. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, bani momen olob-olob kuria banta sa-GKPS, tarsurat bani Evangelium Matius, bindu 14, mamungkah humbani ayat 22 das hubani ayat 33. Matius 14, 22 das hubani 33. Sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita Bapa Inang. Tuhan Jesus mardalan i atas bah. Jadi ijuljul Jesus ma susianNi ai masuk hu parau laho manlobeisi hu dipar. Anjaha na mabuei ai pe isuruh ma mulak. Dob isuruh mulak haganup na mabuei ai, tangkog ma sahalaksi hu dolog laho martonggo. Dob golap ari, sahalaksi mando ijai. Ia parau ai domma tardauhon topi pasir, anjaha tarsosak do sidea ibahen gilumbang ai. Hun lobei do roh logou ai bani sidea. Jadi marayak tahuak dayok na parlobei, roh ma Jesus manjumpahkon sidea mardalan i atas tao ai. Jadi dob ididah susian ai Ia mardalan i atas tao ai, bajoraon ma sidea anjaha nini ma: Begu-begu do in. Doruh-doruh ma sidea halani biarni. Tapi mintor iparsahapkon Jesus ma sidea nini ma: Tenger ma uhur nima, Ahu do on, ulang ma biar. Jadi nini si Petrus ma mambalosi: Tuhan, anggo Ham do in, hatahon Ham ma ahu roh Bamu, mardalan i atas bah on. Nini ma: Roh ma. Jadi tuad ma si Petrus hun parau ai, mardalan i atas bah ai, laho manjumpahkon Jesus. Tapi mangidah logou na doras ai, gabe mabiar ma ia, Anjaha sanggah mulai ia mogap, mardilo ma ia, "Tuhan, paluah ahu." Jadi mintor isurdukkon Jesus ma tanganni laho manangkapsi, lanjar nini ma, "Ale siotik haporsayaon, mase bumbang uhurmu?" Anjaha dob naik sidea hu parau ai, minop ma logou ai. Jadi marsombah ma bani halak na ibagas parau ai, nini ma, "Tongon do Ham Anak ni Naibata." Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Salam olop-olop banta ganupan. Hita ganupan, 123 tahun Ambilan Na Madear das tongah-tongahta. Anggo i Pulau Jawa sekitar 66 tahun, i Depok 47 tahun. Nah, anggo masuk hita hubani waktu pardasni. Halani ai bani olop-olop jemaatta bani panorang on, sihol hita ipaingat kembali tentang sonaha hata ni Naibata ase boi mampargogoi hita. Hata ni Naibata ase boi tongtong gabe sijolomon banta. Injil na domma das hubanta maningon boi manjadi kompas banta bani na mandalani goluh on. Age idah hita bani tongah-tongah ni situasinta sonari. Jadi Bapa Inang hita haganupan, domu bani topik mingguanta, tenger ma uhurnima ulang mabiar. Bahasa Indonesia, tenanglah, jangan takut. Nah, kondisinta sonari kita masuk aha na isobut bahat halak ai ma era kecemasan. Era di mana banyak orang mengalami banyak kecemasan. Depresi. Era di mana bahat jolma na bani panorang on kesehatan mentalnya terganggu. Halani buei hal. Sehingga bahat do jolma sonari na mambaen quote ibagas medsosni, bahkan ibagas uhurni mungkin. Janah ongga do tarbasa ai, nini sonon. Ibaen bani quote ni dalam tanda petik, lagi di fase ingin hidup tenang. Nah, mudah-mudahan i tongah-tongah on pe ongga do ra mambaen sonai quote ibagas dirini atau ibagas medsosni, ingin di fase hidup tenang. No drama, no ghosting, no segala macam. Memang ai ma sura-suranta, Bapa Inang. Ai ma tonggonta ganupan. Tapi masalahni, attigan hita tenang. Masalahni, attigan kita boi mengalami yang namanya ketenangan. Halani memang tonggonta haganupan, ase boi memang tenang hita mandalani goluh on. Tapi ternyata nidah hita bani goluh on, kita tidak bisa 100% tenang. Janah anggo isungkun hita hubanta ganupan, na attigan ma ham tenang? Benar-benar tenang. Mudah-mudahan boi balosi ham ibagas dirimu. Kapan terakhir sekali ham memang benar-benar tenang, bangun pagi tanpa memikirkan sarapan anak, tanpa memikirkan bangun cepat, pokoknya plong puho. Enak sekali. Kapan terakhir? Tapi memang lape ai ketenangan ai, Bapa Inang, lape ai. Halani bahat do hita salah kaprah memahami tentang yang namanya ketenangan. Age idah hita ge. Gati do hita mangkatahon, ya tenang ma ahu anggo adong duitku nini kan. Anggo marduit tenang. Bagi sebagian orang. Tapi lape homa. Apalagi lang marduit, nah homa ma. Makin bagaimana hidup kita? Nah, ra do itahon hita tenang ma holi anggo anak-anak domma horja ganupan. Tenang ma holi anggo domma pensiun ahu. Tenang ma holi anggo domma kawin ahu. Tapi enggak juga tenang. Roh ma holi niombah, mamikiri sikolahni ma, mamikiri horjani ma, kawin ma homa ia, roh ma holi pahompu, main ma homa manjaga pahompu ma homa, lalap lang ongga tenang. Artini memang ronsi attigan pe lang boi tenang. Bahkan halak na itaruhkon hita pe hu pondok rangon telah beristirahat dengan tenang, ternyata juga enggak tenang. Iya. Karena dia harus berpikir juga, halani bahat do na penasaran, hu surga do au atau hu naraka. Nah, sanggah i rumah sakit koma, dokkon si mate tanda tanya homa. Coba, kapan titiknya nggak tahu. Ai ma na terjadi bani pargoluhonta. Kita selalu diperhadapkan kepada masalah-masalah, sai sa masalah na sada roh na legan, sai masalah na sada roh na legan. Artini sihol sobuton, badai selalu ada dalam perjalanan hidup kita. Badai ekonomi, pekerjaan, pelayanan, bisnis, anak-anak, penyakit, dan segala macam. Haganup on ai badai do. Janah ra do hita panik memang anggo pala ma sonai. Dear do marparao i Tao Toba, i Haranggaol. Tiba-tiba roh logo marombus. Saya kira semua orang panik. Sehebat apapun dia, sejago apapun dia berenang, pasti anggo tiba-tiba roh marombus logo, na doras koma. Saya kira semua orang panik, semua orang takut. Janah tarsonai ma homa pardalanan ni goluhta, Bapa Inang. Kita banyak mengalami berbagai macam badai i tongah-tongah ni goluh on. Tapi sura-suranta, tonggonta tong, Tuhan, berikan aku kedamaian. Berikan aku ketenangan. Halani ternyata, Bapa Inang, ketenangan bukan berarti badai tidak ada. Ada. Bukan berarti hilang badai ketika domma tenang i tongah-tongah ni goluh on, tapi naha hita boi mangidah bahwa ada Tuhan di tengah badaimu. Ada Tuhan di tengah badaimu. Naha do hita boi mangidah ai, Bapa Inang. Sahali nari, semua kita mengalami badai yang luar biasa. Anggo isungkun hita marsada-sada, badai terbesar apa na ongga ialami ham i tongah-tongah ni keluargamu? Pasti semua ada. Tapi idah nasiam, sampai sonari kita masih bisa seperti ini? Masihkah kita ragu penyertaan Tuhan untuk hari depan? Hape sonai ma badai na banggal tumang, na salpu-salpu in, Tuhan bisa handle semua. Tuhan bisa selesaikan semua. Boi ham jorgit das bani panorang on. Kenapa untuk masa depan? Sonai ma Naibata mangkasomani hita na dob salpu in. Masihkah kita meragukan Dia? Di tengah badai sekalipun ternyata Tuhan ada. Sebesar apapun badai hape na hualami, na ialami hita ganupan, panorang on sihol hita belajar dari topik mingguan kita, tenger uhur, tenang, jangan takut. Bapa Inang hita ganupan, ai ma na ialami susian bani teksta on. Setelah itu, dokkon si ai nini, dokkon si lobei ni teksta on, ibere mangan 5.000 halak, janah adong piga-piga na isuruh Tuhan Yesus mulak, janah memang susian ai isuruh marparau hu dipar. Nah, halani memang Jesus manyuruh sidea mulak halani aha? Isuruh mulak, halani memang adong pikiran ni sidea simbui ai bani panorang ai, halani mangidah begitu luar biasa Yesus melakukan mujizat yang luar biasa, mereka mau mengangkat Tuhan Yesus menjadi raja untuk menggulingkan pemerintahan Romawi. Sehingga halani adong paham yang salah, Yesus suruh mereka pulang. Hei, pulang. Ternyata perjumpaanmu dengan aku tidak membawa perubahan. Ternyata perjumpaan dengan Tuhan Yesus lang mamboan buah na madear, tapi justru hal-hal dunia do na menonjol, makanya disuruh mulak ma hanima. Saya kira ini juga menjadi pelajaran banta. Naha do hita ketika perjumpaan dengan Tuhan Yesus harus membawa perubahan. Perjumpaan dengan Tuhan Yesus harus membawa dampak dalam kehidupan. Ase ulang isuruh mulak. Itu yang terjadi. Janah teksta on, susian ai isuruh hu dipar ai marparau. Janah sanggah marparau na ibasa hita nongkan bani teksta on, ijai ma roh badai, gilumbang, angin sakal i tongah-tongah ni pardalanan ni sidea dokkon si daoh hun topi pasir. Anggo Jesus naik hu atas dolok laho martonggo. Bapa Inang, saya kira idah hita lobei aha na terjadi. Ini menarik ini, Bapa Inang. Menarik. Na mamarentahkon susian ai naik parau, Yesus. Yesus. Susian ai justru naik parau untuk menjalankan perintah Tuhan. Mandalankon hata ni Naibata. Karena ketaatan mereka, mereka naik parau, marparau sidea. Bukan mereka salah jalan, Bukan karena mereka agak nakal, enggak. Tapi mandalankon hata ni Naibata, naik perahu ai, mereka dapat badai yang luar biasa bani pardalanan ni goluh. Itu di ayat 12, 22 dan 23. Artini aha? Ini gabe perlajaran hubanta, Bapa Inang. I tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, jangan pernah katakan, "Aku kan sudah rajin berdoa, aku kan sudah begini, aku sudah begini, sudah begini, aku sudah melayani luar biasa. Kenapa ada badai? Mase roh gilumbang na sonon banggalni? Aku kan menjalankan perintah Tuhan, aku kan menjalankan firman Tuhan. Tapi justru kenapa ketika hudalankon na sonon, ketaatanku kepada Tuhan, justru ada badai yang luar biasa?" Dan on gati do on terlontar dari pikiranta, terlontar dari mulut kita sebagai majelis, sebagai warga jemaat, sebagai kuria ni Tuhan sering. "Pendeta, setelah aku menjadi sintua, badai selalu datang mendera hidup kami terus-menerus. Dob si pengurus seksi au, lang ongga soh persoalan pergumulan di tongah rumah tangga nami." Itu yang terjadi bani teksta on. Justru ketika mandalankon ketaatan kepada Tuhan Yesus Kristus, susian mengalami badai. Artini, Bapa Inang, hubanta haganupan, age pe sonai kadang hita berpikir i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, maningon boi hape, ternyata badai na ialami hita bani goluh on bukanlah hal na sihol mambaen hita hancur sehancur-hancurnya. Ketika kita mandalankon parentah ni Tuhan hape, bukan berarti kita bebas dari badai. Ketika kita menaati hata ni Naibata hape, bukan berarti kita bebas dari badai. I tongah-tongah ni goluhta on, semuanya lancar, lang hape, Bapa Inang. Ketika susian ai mandalankon hata ni Naibata, enggak lancar-lancar perjalanan mereka. Tarsonai ma homa age pardalanan ni goluhta. Sehingga kita mau katakan, ketika susian ai tidak berlayar dengan Tuhan Yesus, yang terjadi dalam perjalanan mereka adalah ada badai yang luar biasa yang menakutkan mereka. Sehingga intinya, mari berlayar dengan Tuhan Yesus. Anggo memang parau on sonari gambaran ni rumah tanggamu, Bapa Inang. Parau on sonari gambaran ni ai ma garejanta on. Profesi kita, tempat kita bekerja itu semua parau yang Tuhan suruh kita ke sana. Mari berlayar dengan Tuhan Yesus di sana. Totap dalankon dengan setia taat kepada Tuhan Yesus, halani Tuhan do na marsuruh kita hujai. Tuhan do na marsuruh kita hujai, sehingga ketika kita berlayar, ternyata berada dalam kehendak Tuhan tidak berarti kita bebas dari masalah dan badai. Tapi holi dah kita, apa yang Tuhan lakukan bagi kita ibagas parau ai ketika kita mengalami badai. Sehingga sapaan firman Tuhan hubani susian ai age hubanta das bani panorang on. Tenanglah, jangan takut. Tenang, jangan takut. Inang, tenang dope? Lang, ala lima dope na mambalosi. Tenang do sadari on? Oh, bapa on, tenang do? Kencang. Iya. Hasomanku majelis, tenang do? Oke, mantap. Asal ma tenang, pasade ma isi. Ase tababas. Nah, Bapa Inang hita haganupan, aha na sihol iparlajari hita do bani teksta on dengan topik mingguan, tenanglah, jangan takut. Na parlobei na sihol iparlajari hita, ternyata agar kita tenang dan tidak takut, kita harus memahami bahwa badai bukan berarti Tuhan meninggalkanmu. Nah, badai, haba-haba ai bukan berarti Tuhan manadingkon ham, Bapa Inang. Tidak. Itu yang di awal tadi yang saya sebutkan di ayat 22 pakon 23. Tuhan yang suruh mereka naik perahu. Tuhan yang suruh kita dalam pelayanan ini. Tuhan yang suruh kita mendalani perrumahtanggaonmu. Tuhan yang menyuruh kita untuk mendalankan profesimu. Marjualan, martiga-tiga, atap aha pe ai. Tuhan yang suruh. Kita sering katakan, kalau Tuhan yang utus, pasti Tuhan akan urus. Ulang nami pitah ipamangan ai. Tapi harus diimani, kalau Tuhan utus, oke, aku percaya Tuhan akan urus. Jadi bani haganupan majelis jemaat, mari imani itu. Tuhan sudah utus aku, biarlah Tuhan yang urus semuanya. Aminkan itu, ya dan amin. Maningon boi sonai pemahamanta, halani ai do na terjadi, Tuhan yang utus kita. Tuhan yang suruh kita. Badai Kadang diizinkan Tuhan banta untuk membentuk iman kita, membentuk karakter kita, Bapa Inang. Badai, haba-haba ai. Ibarat Tuhan mau memasukkan kita ke ruang kelas. Ruang kelas pendidikan kehidupan. Ase boi hita bertumbuh, berkembang, semakin dewasa, semakin matang mendalani goluh on. Jadi ketika kita dimasukkan ke sebuah badai, atap na sonaha pe bentuk ni ai, Bapa Inang pahami, Tuhan sedang membentuk kita. Tuhan sedang memasukkan kita ke ruang kelas, kita sedang ujian. Kita sedang ujian. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ise guru ijon, guru? Adong guru tunjuk tangan lobei, au guru sekolah minggu do. Na pensiun pe boi ma, alo begu bekas guru. Aduh, iya, maaf. Ada juga. Iya, age da kita, kenapa saya tanya guru? Age hita haganupan pernah ujian di kelas kan? Guru mengawasi kita. Apakah guru nyerocos ngomong-ngomong, marsahapi? Kan diam dia. Diam guru sambil jalan-jalan ke sana kemari, memantau, melihat dan melihat. Karena dia ingin melihat, menguji dan mengetahui sejauh mana ini siswa, murid-muridnya ini semua tahu tentang soal-soal ujian dan menjawab ujian itu. Lang adong sada guru pe na torus marsahapi mulai awal ujian sampai selesai ujian, marsahapi torus. Enggak. Tapi dia tenang dan dia pantau semua. Tarsonai ma Naibata banta on, kita sedang ujian dalam menjalani hidup parrumah tanggaonta, perjalanan hidup siganup ari, kita sedang ujian. Sehingga anggo adong ujian, harap tenang, ada ujian. Selalu dicantumkan itu, sedangkan ujian parguru pe, tenang, kita ujian. Jadi tenang, Bapa Inang, ada ujian. Seperti guru tadi, Tuhan memantau kita, Tuhan ada. Sali-sali do ia marsahap, lang marsahapi torus. Itu guru yang baik. Nah, kan sonai do, Inang kan, guru kan? Iya. Age pe guru go urusan rara utang, tetap aja bersyukur untuk itu. Nah, Bapa Inang, na parlobei hape. Mari pahami, mari imani, tenanglah, jangan takut, karena badai bukan berarti Tuhan meninggalkan kita. Matanya selalu tertuju kepada kita. Ai ma na parlobei. Na paduahon, topik mingguanta, tenger ma uhur nima, tenanglah, jangan takut. Halani aha? Karena ternyata Yesus datang menolong kita di waktu yang tepat. Yesus datang menolong kita di waktu yang tepat. Yesus ada dalam badai. Mungkin kita akan berkata, mungkin songon susian ai, ai dokah ma Ham roh, Tuhan? Kok lama sekali? Kok nggak di awal-awal datang? Roh konsi marombus badai dia datang. Tidak. Waktu kita mungkin akan mengatakan, lama sekali. Hape hita selalu mengatakan waktu Tuhan pasti waktu yang terbaik. Tapi maningon idah hita sonaha waktu Yesus menolong mereka itu berada di waktu yang tepat. Walau murid-murid bani panorang ai halani jam 3, jam 3, anggo bani bahasa Simalungun isobut nongkan i bahasa hita martahuak dayok parlobei. Nah, jadi anggo pembagian waktu ni Batak sebenarna jam 12 tonga borngin, jam 1 panangko, parroh ni panangko itu jam 1, jam 2 martahuak manuk parjolo, na patoluhon, jam 3 martahuak manuk na paduahon, kira-kira seperti itu. Anggo ijon nongkan agak na parlobei na paduahon. Itu pembagian waktu, ada nama-namanya sebenarnya. Jadi anggo jam 1 parroh ni panangko do ai. Jadi anggo adong na mulak parroh bapa au jam 1, halo. Ya itu jam Batak jam dulu. Jadi makanya na hinan lang boi mulak jam 1 parroh bapa au, halani rimpu panangko. Nah, ya mulai sonari ulang be mulak jam 1. Jam 4. Nah. Bapa Inang hita haganupan, selalu age pe di saat ai susian salah kaprah. Iagan aha? Begu-begu, hantu. Bani bahasa Indonesia tahu. Mari lihat Bapa Inang, ternyata ketakutan kita bisa mengubah pandangan kita. Ketakutan kita bisa mengubah cara pandang kita. Ketakutan kita bisa membuat kita salah paham. Hanya karena ketakutan. Mungkin ongga do hita mangahapkon sanggah i huta hinan, halani biar ni pakon jomuran ni tetangga pe iagan do begu. Pakon sibiar-biar na adong i saba hape, mabiar do hita mangidah ai, pakon daun pisang aja yang ke sana kemari, kita takut karena ketakutan kita. Nah, ai ma na ialami susian. Karena ketakutan yang menggerogoti hati mereka, sehingga mereka salah kaprah dan salah paham melihat siapa yang datang. Pertolongan mereka anggap menjadi ancaman. Yang menjadi persoalan bani susian ai apa? Mereka salah. Mereka takut. Tapi nang ada hal menarik bani hantu, begu-begu bani bahasa na ipake bani teksta on. Ai ma pantasma, itu bahasa Yunani. Pantasma. Dan saya tarik-tarik itu ke bahasa kita Simalungun. Ya, pantas ma ya. Karena memang kami salah kaprah, salah melihat. Dalam badai yang kami alami dalam hidup, kami melihat begu-begu, kami melihat hantu. Pantas ma kami takut. Pantas ma hape hanami sonon. Karena dalam badai, dalam persoalan pergumulan yang kami hadapi dalam hidup, kami tidak melihat Tuhan, tapi melihat yang lain. Pantas ma. Walaupun itu bahasa Yunani, tapi ada sedikit, ya, dalam kata-kata kita Simalungun itu luar biasa sekali. Iya ya. Kok agak relate itu antara bahasa Yunani dengan bahasa Simalungun? Pantas ma. Ya pantas ma sonon kita. Pantas ma. Sehingga dalam persoalan, dalam badai yang kamu alami, Bapa Inang, ise do na ididah ham? Sosok siapakah yang kita lihat? Hantukah atau Tuhan? Halani hantu, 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 hantu. Tuhan, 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 Tuhan. Ai do tong marbalik-balik sebenarnya. Sehingga perlu hati-hati ternyata, Bapa Inang. Bani pardalanan ni goluhta, Yesus datang tepat waktunya. Tapi terkadang kita salah menilai. Mungkin anggo boi mandoding, Yesus akan mandoding, "Jangan salah menilaiku." Iya, maafkan saya tidak bisa menariknya. Lihat, susian salah menilai dan membuat mereka makin berteriak, menjerit-jerit, marinangoi. Hape anggo sadar sidea, Tuhan do na manjuljul sidea, Tuhan yang suruh. Tapi jangan salah kaprah ya, Bapa Inang ya. Jangan salah menilai ya. Ya, gati hita salah menilai perbuatan Tuhan dalam hidup kita. Sehingga karena salah, ya pantas ma. Jadi bahasa Yunani hantu itu pantas ma. Ya. Jangan-jangan ase sonon au halani hantu ai do, pantas ma. Dah, hati-hati, pantas ma. Jadi memang harus diusir itu semua. Nah, nggak pantas kita seperti itu. Ai ma na parlobei, na parduahon hape. Tenang, jangan takut, karena waktu Tuhan itu datang di saat yang tepat. Na patoluhon, tenanglah, jangan takut. Masih boi terjadi ai, anggo hape, anggo ganup kita bisa berseru kepada Tuhan di saat takut kita. Dan mau mengubah fokus pandangan kita. Ai ma na betul na siuli ajarhonku banta, fokus pandangan kepada Tuhan, bukan kepada badai dan masalah itu. Sanggah ididah Petrus Yesus, aha do nini, suruh Ham ma ahu jin, hujon ma Ho nini. Waktu Petrus itu fokus kepada Yesus, dia masih bisa berjalan di atas air. Tapi setelah itonggorni ma angin badai yang begitu luar biasa, mulai ma ia munop. Persoalannya di mana? Bukan pada badainya, tapi hati Petrus yang bergeser. Bukan kepada Yesus lagi, tapi kepada badai yang datang i tongah-tongah na adong di sekelilingnya. Sehingga na patoluhon siuli iajarhon hubanta, Bapa Inang, tenanglah, jangan takut. Ase boi dapot hita ai ternyata ubah fokusmu. Fokuslah kepada Yesus. Fokuslah, lang pitah hubani badai na adong i tanoh on, badai na roh i tongah-tongah ni pargoluhonta sonari, apapun badai hari ini. Mari jangan ubah, geser fokus hatimu, Bapa Inang. Tetap fokus kepada Tuhan Yesus Kristus. Ketika mata Petrus fokus hubani badai, dia tenggelam. Sungkun-sungkun banta sonari, kita mau tenggelam atau bisa berjalan di atas air seperti Petrus. Berjalan di atas air persoalan, air badai, air pergumulan, persoalan sakit penyakit haganupan. Kita mau bisa berjalan di atasnya, berselancar di atasnya. Marhite na fokus bani Tuhan Yesus, kita mau menjadi peselancar yang baik i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh. Peselancar yang baik itu dia menanti gelombang. Dia enggak menghindari ombak. Bahkan makin tinggi ombaknya, makin hebat itu peselancar. Dan kita lihat juga, enggak ada juga pelaut yang hebat, yang luar biasa, yang dihasilkan dari laut yang tenang. Tapi laut yang memang, ya, marhasak luar biasa. Nah, ubah fokusmu, fokus kepada Tuhan Yesus. Mari kita lihat ketika Petrus ingin tenggelam, aha ma nini, "Tuhan, tolong ahu. Tuhan, urupi ahu." Bapa inang, Petrus, saya betul nasiam. Petrus dari asal kata itu Petra. Petra artinya batu. Batu. Makanya anggo adong goran ni si Petrus hasoman nasiam, idah nasiam ge pasti Petra, batu. Ya, itu juga Petrus kita di sini juga seperti itu, Bapak Inang. Terkenal keras kepala. Nah, tapi sekeras kepalanya Petrus, akhirnya dia menyerah, "Tuhan, tolong aku. Tolong aku." Dari segi pengalaman, jangan tanya mereka ini, Bapak Inang, pengalaman untuk berlayar, melaut, nelayan do ganupan on. Mereka hebat tahu tentang bagaimana badai, angin sangkal, dan segala macam. Tapi ganupan sidea lang boi mengandalkan keterampilan mereka, pengalaman mereka, nggak bisa. Ternyata Petrus pada akhirnya, "Tuhan, tolong aku." On mungkin boi do gabe tonggotta haganupan, Bapak Inang, i tongah badai yang kita alami. Doa yang sangat singkat tapi kuat. Nah, doa yang singkat tapi kuat. Doa Petrus nggak panjang, lang. Nggak ada pembukaan, nggak ada penutup. Langsung, "Tuhan, tolong aku, amin." Bayangkon nasiam sanggah sonai roh gilumbang, ningon martonggo ma ia, martonggo ma hita. "Tuhan, di hari baik ini." Hape domma roh gilumbang, kan enggak. Sehingga pakai ini juga doa Petrus yang sangat singkat tapi kuat sekali. "Tuhan, aku nggak kuat. Tuhan, aku capek. Tuhan, aku lelah. Tuhan, mati ma ahu." Singkat-singkat aja. Tuhan Yesus tidak berkata kepada Petrus, "Eh Petrus, hurang ganjang tonggomi nambia." Enggak. Tapi langsung Tuhan ulurkan tangannya, dia urupi, dia bantu, dia tolong itu Petrus. On ma homa na sihol ialami hita bani pardalanan ni goluhta, Bapa Inang. Sehingga mari jangan bimbang, berserulah kepada Tuhan. Siotik haporsayaon nini bani teksta on. Jangan bimbang, bimbang itu dipsiho nini bani bahasa Yunani, artinya ada hati yang terpecah, ada hati yang bercabang. Mase bercabang uhurmu, Petrus? Kira-kira Yesus mau katakan seperti itu. Hei, siotik haporsayaon, kenapa kamu bimbang? Kenapa bercabang hatimu? Kenapa terpecah-pecah hatimu? Bapa Inang, lang on do gatina ialami hita. Hati kita terpecah-pecah oleh berbagai hal, sehingga lang boi fokus hita hubani Tuhan Yesus. Hati kita bercabang-cabang, bercabang-cabang, atau huja deba cabangni. Janah gati hita on ibarat di persimpangan jalan, bimbang. Sehingga bani panorang on, mari berseru hanya kepada Tuhan. Ase Ia ma na patuduhkon dalan hubanta. Janah na parpudi, na paopatkon, Bapa Inang hita haganupan, setelah melewati badai, naha ma tongon? Da, setelah melewati badai. Karena banyak orang juga, songon nini halak, orang bijak pernah berkata, kalau ada orang lumpuh na sadokah on marpake tongkat, setelah dia sembuh, yang pertama dibuang itu apa? Tongkatnya. Yang menolong dia selama ini. Santabi hubanta na mapitung pe sonai do, na martongkat hinan. Setelah mungkin matanya dibukakan oleh Tuhan, atau dibukakan oleh karena mungkin kehebatan medis dan segala macam, yang pertama dibuang itu apa? Tongkatnya. Yang menolong dia selama ini. Bapa Inang hita haganupan, setelah badai melewati kita, naha tongon? Dalam tanda kutip ada tongkat yang selama ini menjaga hita, mangurupi hita, membimbing kita bani pardalanan goluh on. Jangan-jangan ai do parlobei ibuang hita. pribadi Tuhan Yesus na mangurupi ham selama perjalanan ni goluh, melewati badai ini. Sehingga lang marlaku be banta ketika melewati badai, untung ma bah, domma lewat badai on, untung ma bah, boi sonon hanami, untung ma, lang. Tapi semuanya harus berpusat, hasil akhirnya adalah apa? Pengenalan kita makin Tuhan makin kental, Bapa Inang. Tongon anak Naibata do ham. Ai ma ujung ni haganupan ketika kita melewati badai. Ada pengakuan umbagas dirita, tongon anak Naibata do ham. Pengenalan akan Tuhan semakin luar biasa. Jadi, Bapa Inang, badai harusnya saat di mana kita makin kenal Yesus. Dah. Jadi jangan pernah katakan, "Saya bisa melewati badai ini." Halani memang, "Yo, aku kan jago, aku kan dulu mantan begini, mantan begini, mantan begini." Enggak. Tapi na paopatkon pelajaran hubanta, lewati badaimu. Tapi setelah lewat badai, itu harus semakin membuat kita makin kenal Tuhan Yesus. Jangan hanya si Veronica, lu kenal Veronica kok. Dan tapi Tuhan Yesus juga. Halani ai hubanta ganupan, tenanglah, jangan takut. Bang Roland, atau kam lebih na sampingmu in, tenang ham dah. Halo. Age nai hita ganupan, halo, tenang, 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 tenang. Ayo, tenang, tenanglah kita, tenang, ya. Dah, tenanglah, jangan takut. Tena mahua pe holi, tenang ma, ada Tuhan dalam perahumu. Mari berlayar bersama Tuhan Yesus. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan na paingatkon hanami bani pardalanan ni goluh nami on. Tongon Tuhan, buei persoalan, hamaholon, badai na idompakkon hanami bani pardalanan ni goluh nami, na mambaen hanami mabiar, khawatir, bahkan cemas. Tapi Tuhan, hatamu domma paingatkon hanami, ase totap hanami Tuhan mandalankon hatamu. Lang berarti badai terjauh humbannami. Tapi porsaya hanami Tuhan, ada Tuhan di tengah badai. Ham do Tuhan na marsuruh hanami tongah-tongah ni dunia on. Ham do na marsuruh hanami ase marparau. Halani Bapa, idalankon hanami ma parsuruhmu in, janah totap hanami pitah martenger ni uhur hu Bamu. Malambin iarusi hanami ma Tuhan. Ternyata Tuhan akan menjawab kami tepat pada waktunya. Lang ongga hape itadingkon Ham hanami Tuhan. Ase totap ma hanami haganupan kuriamu on fokus hu Bamu. Hati kami tidak akan pernah bergeser. Hati kami tidak akan pernah bercabang. Bahkan hati kami tidak akan pernah terpecah-pecah hubani na legan. Tapi pitah hu Bamu ma hanami Tuhan marondos, mangindo pangurupion dan berseru kepada Tuhan. Biarlah Tuhan, badai apapun yang kami alami, hasil akhirnya adalah penyembahan yang luar biasa hu Bamu. Janah adong pengakuan ibagas diri nami, tongon anak ni Naibata do Ham. Halani Bapa, urupi Ham hanami haganupan kuriamu na adong i GKPS Depok on, ase pitah marondos hu Bamu ma hanami Tuhan, atap badai na sonaha pe na mandorab pargoluhon nami bani panorang on. Tapi riap pakon Ham ma hanami Tuhan, na laho manlopusi haganupan persoalan hidup na idompakkon hanami bani pardalanan ni goluh on. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galanganta hita, mandoding hita humbani lagu Simalungun, Galangan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu janah mambaen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na so ia halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Tungki nari rup marpoto mambaen video do hita hubani hasoman nami ulang lobei kaluar bani pemerhati ase itutup lobei pintu tene. Salam olob-olob ma hubanta ganupan. Jadi tungki nari riap jongjong do hita, baru padas hita video ucapan selamat olob-olob, holi hanami jongjong i lobei, na dokumentasi mambuat hal lobei on. Jadi tarima kasih bani Tuhan, ibadahta do mardalan ibagas na jenges, anjaha tungki nari sihol do itorushon hita marhitei kebaktian pangapohon banta i kuria on. Minggu na roh, ibadahta mulai jam 9.30. Minggu na roh ibadahta kebaktian bahasa Simalungun jam 9.30, domu hubani angkat sidi gelombang na patoluhon. Ase ibotoh hita holi bani pelayanan minggu na roh. Sonai ma riap jongjong ma hita, ya, ijon ma na hita, siparugas pakon pimpinan majelis jemaat, bani multimedia mambuat ma han lobei. Holi atau hanami, padas hita ma salam olob-olob, holi haganupan kuria padaskon, selamat olob-olob ma hubanta, Tuhan Yesus memberkati, horas, tene. Ai ma holi kalimatni menghadap hu lobei hita. Bani multimedia, dari sini multimedia, karena yang mau dipoto adalah seluruh jemaat. Tongon ma nasiam margas. Foto dulu. Hah? Foto lobei tene. Ya. Ya. Dari tengah lah, tengah. Tahan. Tahan. Tiga, dua, tahan. Tiga, dua. Oke. Video. Ya. Ya, jadi holi tongkan nami, hatahon hita ma, rup ma jemaat mangkatahon selamat olob-olob ma hubanta haganupan, Tuhan Yesus memberkati, horas. Ya. Hanami kuria jemaat, kuria, ulang itu. Gabe grogi ale dohor tu. Ale dohor tu dua, gabe grogi. Hanami jemaat GKPS Depok mangkatahon, selamat olob-olob hubanta haganupan. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Ya, tonggor hita ma holi bani Facebook ni GKPS Depok. Terima kasih. Hu lobei ma nasiam siparugas ase salami kuria.